Mai nak mai. Nah, ortang raga. Yén ada masalah ortang. Cang dong sing masalah. Nah, nah. Cang ada sing masalah. Awak cocok kén cang sing kéngkén. Apa bin jani do liu fenomena to. Botol misi yéh barak. Pang sing jain kuluk. Maju ngap, mayah utang mara mundur. Itu mesti bisa gaya. Tapi jani da ci ngomong mau netral. Tadi Sang Suratmo, jadi dunia perkapleran sedang tidak baik. Ale, ale. Yé nyama oyong. Dadi pakiran-kiran ning yasu. Nong, nong, sinuan. Lawan. Luung ci matenda ditu to. Ngendun blabar cang anyut ini. Suwé wi. Kalah cang wi. Ih, ini sekawin sih. Nak boman me aben di Panggung Tibah nih bidan. Nak mayah 24, mara mayah 12. Ulih ngajak panitia. Makanya puun kukud. Milih baju ci sing bisa. Bin mapeta iba. Kulit biru dongker. Baju peluh. Cekelau ko. Di Banjar Tegal gén pada nak nganyut sebelum proses. Guni bunga mite ranyut. Kembang rampe anyut. Pak Pebi ngirim gambar. Blabar jero blabar. Nah, kéngkén carané pang payu kencang igel. Tenang jero, astungkara nyak endang minjap. Endang gumine. Luar biasa niki suksma. Semeton titiang ring ada. Ada mingetin punyanyo. Kalbah beli punyanyo. Mula, mula hebat-hebat nyama. Engkén. Nah, enak main. Nah, ortang raga. Ini ada masalah ortang. Cang dong sing masalah. Nah, nah. Cang ada sing masalah. Awak cocok kén cang sing kéngkén. Asal buat ada cicing, ingetang kira wénten cicing di peyadnyan, di kalangan, sampunang, piye kang leh, cek, sing dadi to. Pidan ada petapan Ida Betara Saromia. Dadi kuluk nongosin yadnya, caru nak tongosin, nak ya nongosin caru to pang sing alih kén buta kala né malunan. To lempar, wah! Duka méméné pastu yadnyan anaké benyah, makala sing dadi ngikang kuluk. Apa ben jani do liu fenomena to. Botol misi yéh barak. Pang sing jain kuluk. Ugané kurenan kal payasin barak. Ngoyong jumah duk milahan. Kamen barak, baju barak, senteng barak, sandal barak, jeg ada nak kuluk teka cerel yak barak potongan. Nak ya bergaya dah. Nak kuluk to nak simbol. Makala ada di Swarga Rohana Parwa Sang Dharma Wangsa kesuargan menék di gunung ini ngadang kuluk. Tumidisan Ida Sang Hyang Scooby-Doo. Makala yén di Bali né makuluk ané duweg né. Ya ngerti, asal bo ada cicing ngorta, kuluk nongosin. Oh, nyoba, oh, ben lah. Pasang aksi bo ditu. Né bo ané kuluk, ané seken kuluk, yén jaman jani kan beda. Kulukné makrangkéng, ané ngubuh melebang. Yén pidan bener né, kuluké melebang, ané ngubuh di kamaré karena kuluk to alarm. Kuluk to alarm. Nu hidup mik di tengah. Matiang kon mik itu. Hidup nu ngoto di tengah jeg ngidup mik. Yén pidan jujur niki, tiang ngelah di jumah Pak Dé. Pak Dé dapat adané papat ngubuh kuluk. Wih, maman kulukné ati. Wis siap. Gitu maman. Kuliah jeg gerang, pindang gitu ajeng. Borin Pak Dé. Bang, cicingé ngamah gerang. Wah, has buluné nyén. Oh, bener Pak Dé lengar to. Pindang ngamah to. Kuluké gembrong. Yén pidan nang ngubuh kuluk di désa nika anggon alarm pules di kamaré di kedinga kuluk ngongkong. Oh, ada tamu teka. Ayo, asal bengongkong tamu. Yén jani saru munyin kuluk apa ben ngubuh kuluk peking. Ngongkong medekesan. Salingan ngugut ngongkong memaksa. Yén kuluk pidan pules di kamar. Hei, hei. Oh, ada tamu teka. Misi munyin kuluk keyboard. Coba, coba. Bang ngelah ci gaé to makan gaji buta ci dini. Nah, coba nah. Apa kan isin keyboard? Coba, coba gamelan misi. Misi film Blue nih. Coba misi gamelan misi. Oh, pang sing makan gaji buta ci mai to. Yang gua ajak cang ci. Coba gamelan, gamelan. Coba, coba, angklung, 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 angklung. Coba, pasti pocol ngaba keyboard to. Man, pis amas ngoyong gitu, kencang gitu. Yuk, ke lapor aja Pak Pebi nanti. Adi to makan angklung. Cang nu idup gamelan ci angklung nanang cang itu. Stop. Rindik, rindik, rindik. Coba pasti nggak makan gaji buta mai. Rindik, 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 misi rindik. Film Blue misi. Rindik, rindik coba. Oh, cek lengkap keyboard sini. Oh, lengkap. Kleneng misi kleneng. Coba, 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 coba kleneng. Ini lengkap. Segegong mulai mau coba misi lengkap. Mulai, mulai. Itu kleneng apa dagang es? Oh, nah, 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 nah. Bani bu ngemang gaji 300. Lumayan dong. Nah, biasanya mau boleh, mau lengkap nih misi. Mau boleh, boleh. Oh, misi. Coba, coba, coba. Sané mangkin. Coba misi angsel kendang kita misi. Yén sing kita misi, ci mulih. Ini coba, coba, coba. Ding, ding, bung. Angsel. Iya, Déwa Ratu. Iya, kalah, Nyoman. Maju nggak, mayah utang mara mundur. Ujang mana? Kéto ya nasibé to. Di pregina ben ugané dadi balian ka coba. Disebut pilkada tiang pokokné gaé jumah. Balian ka jumah. Do nak mubat jak 15, 17 mati. Tutup gedongé ben. Tapi seken iraga dini, cara dini nyama di Tegal mayadnya nyedang luar biasa, titiang bangga nepukin persatuan kesatuan semeton titiang di Tegal luar biasa. Nyidang madué balé banjar, di banjar misi balé. Tuh, tuh. Luar biasa. Kadang-kadang jani kan balé banjar sing misi balé di banjar wantilan. Nah, kalau nak masangi ditu saka roras, nak ngaé pangroras nyidang di saka roras karena misi saka roras. Jadi kan kadang-kadang liu nak gitu. Ijo ngaben, kremasi pang aluh. Aluh. Yang penting matunjel, dia jaga kremasi, jadi pohon aja koné tunjel ramané masih patut. Nah, kalau iraga mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung dengan proses yang benar, inilah salah satu proses yang benar. Pang nyak sentana mutus dulu. Makala uling yéh mulih ka yéh, uling banyeh mulih ka banyeh, uling getih mulih ka getih, uling lamas mulih ka lamas. Hari-hari ini lantas pendem di tanah. Nah, ini kan ini proses. Lho, lah uhuré makejang dini, ya tepang di banjar, ngelah balé banjar, di banjar misi balé, pang nyak kéngkén, pang nyak seken tekek. Tiang ngelah nyama pang ada ajak megengan, diséngér, dicilakun. Nah, iya ajak tiang ngigel mai. Ngér, ngér. Cik lontang-konteng gitu kan. Mulih mau mulih. Mau mulih. Mau mahan 300 montok mahan. Kadung mai gitu. Ngér, ngér, ring penabuh terusan. Mara latihan deh, Gung. Ajahan ibu mekebek. Ngér. Nah, agak, agak. Main, main, main. Ini apa, main? Main, main. Ini apa? Tuh, mesti bisa gaya nih. Nyak matumpuk gitu bungut nih. Nah, bicingé mara ci pesu. Senget dong dabdabak. Oh, ngaba pipet cicingé to. Sing ngaba balung di bungut. Dandang tangkep tangkis solahé. Yé, iya ngigel ditu. Iya, Wayan. Bengong semetoné di Banjar Tegal nepukin bungut ci. Metingkat. Misi gantungan tas kresek, mik, mik, ci, mik, ci, jo. Waduh. Wis, wong kirat kéto, Mak. Matur, matur, Pak. Ada beteh né tok-tok dulu. Sisi nolih liman pragina. Tolih, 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 tolih. Ada di center the mix, oh. Atur, atur. Hék. Hék. Adi kéto munyin mix ini. Nyék, nyék. Milu cang tertular benci. Coba, coba ngomong. Hék, wang. Hék, wang. Hék, hék, wang, hék. Apa kon? Uling. Adi cekedék. Nggih, Mayu. Matur kén semeton sami. Nak ulinge, Mayu. Hah? Nak anu pemeten. Apa? Anu pemeten. Anu pemeten, anu nak uling, Mayu. Anu memeten. Nah. Nah, nah, nah. Ada apa? Memeten. Ada pebesen. Nah. Ada nak ngorin. Nah. Apa pebesané? Sing nani liwat kén karpet. Tadi gitu. Nak karpet kan masangkan. Di luar area karpet urusan pribadi. Wis di jaman karpet kéné warnané. Bin biru laut, bin biru dongker. Ini nawang degradasi ya, ini. Garasi. Apa garasi? Dik, artinya memuai dari tua, muda, muda, wuh. Oh. Artinya itu, wuh, beli, wuh, wuh. Oh, degradasi. Éngkén pebesané mara. Do liwat kén karpet. Liwat kén karpet. Ya liwat kén karpet. Resiko tanggung sendiri. Oh, gitu. Au. Au. Nah, itu macam. Oh, gitu pesenné. Nyén pesen? Di belakang. Panitia. Panitia. Né selem tuh. Nyén selem. Tuh. Sing selem yang menakon manun ingat nagana sing selem. Éngkén. Nak lekad nguda. Oh, lekad nguda Pak Pebi tuh. Oh. Mak, tidak kan ing ada inkubator. Maksudnya? Ini yang entah ilmu muda kan masuk ke inkubator. Inkubator. Dia bilang nak ing ada inkubator. Men éngkén. Ununo di cang. Oh, di bungut pohonnya. Oh. Pang ngalang lebeng. Cang ditu alih ja Pak Pebi, ya malu di parkir cang tuh. Swastiastu, Jero. Gitu. Paling cang alih nyén ngantung baju nih. Baju gitu. Ini mayu yang nak udang kok yang kambang. Ada udang kan tayangan itu. Ada panitia nih. Mana nanya sih? Sing dadi silurang bek. Nanti mat, mat, mat. Pengat-pengat bek nyanap angkian sange pengat niku. Oh, wan nengok Pak Pebi tuh. Pat warnan udang jak warnan kulit nih patuh. Kulit nih warna batik. Udang nih warna kulit. Baju nih warnanya nak sebenarnya itu merah muda. Akhirnya nasak manggis. Ngawang nak bapak, nak bidan nak unggah ku SMP. Hah? Cang manurin ino. Éngkén. Jiwa patriot. Maksudnya? Jiwa kesatria. Éngkén. Jiwa kepemimpinan. Maksudnya? Demen pramuka. Makanya jadi asal baju putih, baju apa, selalu tetap baju pramuka aja. Jani dadi bu walek ya. Oh. Bu bayah. Ini duni enggak nih? Ini duni sing banding waleknya sing cang bayah tuh. Jalan-jalan aja. Iya. Ini kan ya. Itu jalan-jalan kamu jalan duduk aja penonton ini. Ujung-ujung jalan. Ah, Menikmati semuanya. Biasané cang mapurwa daksina ngéné né ngiring apa adané pengadeg, tumbén ngiring gigi. Iki ngawang bungut yang tenget né. Oh, bungut apa tenget sing ngaé-ngaé? Dadong yang maluasan jumah. Oh, dadongé maluasan. Nah, cang orang ngiring. Ngiring apa? Ngiring di Betara Dalem. Dalem? Dalem Kayangan. Dalem Kayangan ijo. Ya, lan kadang kan ngiring. Dengan yang waktu né kan. Adi bisa kéto bungut Cingér, cang matakon serius né. Yén yang bercerita panjang ceritanya. Yén cang pidan payu lolos dadi wakil, maan ci sumbangan bibir sumbing cang aman. Jani ba cang gagal kéné. Ci kondén lolos uli pidan cang ba maan sumbangan. Serius? Ba pang empat yang maan. Maan sumbangan bibir sumbing? Au. Pang kuda? Pang empat. Men adi nu tila bunguté kéto? Kalau bungut bening. Apa bening? Umah bening. Melengah cai. Ada nak maan sumbangan bibir sumbing, bibir bening. Adi cang orang sing lengeh. Yén bungut bening cepok maan sumbangan. Tongah pules sing ngelah. Ragat bunguté, apa ngon pules bunguté? Umah tuduhan umah cang umah bening malu bungut dadi-dadi no. Oh, kéto cang milu sing éngkén carané ngalih kéto. Ih, pang maan sumbangan. Ayo. Éngkén? Mumpung ci jani kan gagal. Ah, bungut ci gagal. Benar. Belum beruntung adané. Nah, kakang né. Iya, nang orang cang kalah, kalah sebenarnya cang sing kalah. Ci kan banyak. Gagal di calon pemerintahan apa kabupaten, ci sukses. Dadi apa? Dadi camat. Au. Camat apa mungkin dadi camat cang STPDN masuk. Iya aja unyang kalau dadi camat. Camat. Calon mayat. Cicing je, cicing je. Nih mana cicing? Cang jelema. Sing seken éngkén carané pang maan sumbangan. Memangé. Oh. Semengan. Alih jam 9 semengan. Oh. Baik ke toko bangunan. Kenyel. Toko bangunan joh. Mai alih toko bangunan. Begitu. Beli gunting. Gunting apa? Gunting séng. Oh, aku ngetep séng jumah. Sing. Masuluh di makané, di kacong. Oh. Sét sikut bunguté malu. Omong sing kelanggon robék. Yén bepas baru gunting bunguté malu. Bungut cangé getep. Banyak kenging, oh. Aduh, heng nang sumbangan, heng. Anca sing perlu sumbangan, bungut ci boleh sumbangan. Melenge ci cang, koné urin ci ngetep bungut to. Makane cang urin nak nagih bibih ke kene. Sing ajong nak nagih, nak dadong cang mabesen. Né nak madan ané macan karma. Mirip éngkén karma wasana ané malu lekan, pinjepok ini dadine. Sing taén modon ci. Pepang, modon ulian modon bungut cang kene. Sadunduk. Bajah. Oton ané beserem. Maksudné? Cang ai banten otonan menék kelih i mémék. Oh. Mau umur mayusa 17 riban. Oké, banten menék kelih. Mau oton cang. Mau mantra mémék cang. Oké. Misi beguling di balé dangin. Wah, meratap banten otonan. Oh. Né cai héngér mémék ngeti banten otonan. Pang ci mawat kawat, matulang besi, makulit bajong, magetih pait, glebag-glebug di margi agung, héng, héng, héng. Tu mantrané mémék. Kondén pragat mantra mémék. Natap jemak montoré. Begitu? Ngetés mantra di margi agung. Bypass dija bagus mantra ngoyong cang di Sukawati mara pragat no. Bypass, eh? Ngebut. Wah! 700 play motor cang. Motor apa, apa, Ci? Astrea 800. Cicing, cicing. Ping 100 sing paling mlayu, Bang. Wah, hampir motor cang. Wah! Liwat. Liwat jak. Knalpot aku. Sombong sini. Misi nuduk speedometer malu plek-plek di mana. Ngebut, wah, truk tronton teko. Megelid. Lek kakiné. Kuat kawat balung besi kulit baju truk tronton cenik bocah. Klepon tuh klepon. Pang sing apung alih posongé tronton alih. Wah, wah. Bah. Trontoné? Cang, bah. Ci, bah. Kadén cang trontoné. Silaturahmi bungut cang aja aspal. Mui bungut apa silaturahmi? Maaf, maaf, mau pahit di aspal. Pesuapi. Ya, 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 ya. Bunguté? Ngelih bungut cangé. Wih. Pingsan yang di tongos ulung nyén kadén olas ngajak cang ke puskesmas. Ke puskesmas ya? Oh. Enten cang ditu bangun cang. Tolih ukudané sengkala. Batis magantung, lima magantung, bungut maperban, nu cang inget ajak mantrané mémé. Inggih. Wat kawat balung besi, kulit baja getih pait, ija ya nongos né. Mulih cang uling puskesmas, alih cang mémé cang. Wah, alih cang mémé ci bin atap. Matakon cang. Mé, benang cang buin lakar moton. Bin moton. Au. Kayang teka oton cang bin cepok, cang miolah ajak mémé ubah mantra otonan. Oh, ubah mantra apa ubah? Cang mang mantra. Oh, inggih mantrané. Né cai sengil, mémé ngaji banten otonan, pang cai mawat sarimi, matulang sosis, makulit kerupukan, magetih Coca-Cola. Tuang on mantra. Lali ku masih di bangun titi. Napa motor ngeng ngeng kondén neken cang di Tabanan, ujan bales di Batubulan. Terobos. Eh, ngoyong nyamping. Tadi nyamping. Mengkeb. Tadi mengkeb. Wat sarimi. Mi kena ujan gebuh misalnya. Apa windini ya yang ini marung aget. Cicingé polos no. Cuma cangé galak-galak cicingé. Yén ditu cang singgah bahaya. Adi bahaya. Buung cang singgah. Adi buung. Maman kuluk apa cang? Apa tu? Tulang sosis. Kulit kerupukan mulih breng-breng cang mulih. Akhirnya apa? Apa? Tu anggon cang pertiwi mo di ukudan pejiji. Pang sing iraga nyapa kadi aku apa buin ngutang-ngutang lampah, tetep di atas langit masih ada langit. Pabesen ni dadong, mungkin di caca ada, mungkin di wadon, di jemet, di pedih. Oh. Ni mara ci jelema inget kan besen nak tua ci. Yén ada nak nagel raga aji kotoran. Sang Suratma teka. Apa nih? Cicingané busan berubah kéné dan ini. Aku lagi ini. Nyén ngajak ulet main. Yén ci jak cang maben mani, harus nganggo kompor, yén sing perlu nganggo kompor. Apa? Teflon nganggo. Kan di dalam mata api. Nyén orin ci mati. Ada. Nih, lén bu awak cenik, munyi cenik. Nyén orin ci mati, ci ba. Yén aliang di sarwa bakti, apa? Artinya yén alih di ukudan. Ukudan. Ia paling jelék manduman. Maksudnya? Peceh. Apa? Cara peceh goban. Kita nonton nak bagus. Béh, omong menyén ané ngantem cang. Cang. Béh, memangnya ci bagus. Mirip. Ci ngelah kenyem bagus. Kenyem cangé koné mulapan. Maksudnya? Kidot nawang kenyem bagus cangé. Coba kenyem bagus kéngkén. Koné mulapan juari ngedeng dini. Nah, ah, coba. Ai, ci gegeng. Jangan pegang. Sekoné mulapan, caruin malu goban cingé. Kéné kenyem bagus cang. Engkén. Engkén. Jeneng cara Sang Suratma gén dedengang ci mai. Oh, mai. Yén ané kéné ané bagus, ané jelék kéngkén gobané. Cocok ci jak dua né. Kéngkén. Ané besi mamunyi cening, ané besi ja cungi. Cungi. Gumi gawat, main bang kidik ngap, main. Engkén. Atau lemo ngamah lemo. Dija. Iya, anu nyah ngamah. Cén. Di muka raga. Nak ngenyonyonin to, Not. Lemo ngamah jelema, lagi lemo gawat nih. Nih sebenarnya cang berpikir nih acara nyekah apa acara posyandu nih. Iya lah nih. Onyo nyangkol panak jek di sisi do atmane leluhure ngoyong di tengah do nongosin do. Cang bisa matakon, rame nak makemit ini sepi. Bedali cang sama timpal cang. Adi sing kemitin leluhure. Ayo mau bisa nongosin awak gitu. Nyén bisa nongosin awak, nyén kadé. mamunyi, yéngéng, aget. Dia mandi, Kak. Liman kioyong. Eh, gancangan bagi mamunyi. Engkén? Harus mengikuti situasi. Yén ci kéné mamunyi bahaya. Tadi bahaya, orin ci kéngkén riawatné bisa bahaya. Reuni cungih camed. Nyap, nyap. Apa nyap-nyap? Eh, nah, nyap, nyap, nyap. Sengap, gitu, nyap-nyap. Sengap. Nyap, eh. Mudah-mudahan tidak terjadi. Nggih. Yén umah ya pun bahaya. Adi bahaya? Wah, kéweh man pertolongan. Apa maksudnya? Mamunyi gé mamakelo. Ugat, ya nak mangku to. Mo, jani nak pun di pon, balik lon. Ulian yo, telung pleban pun. Adi bisa? Men kéké pesu ya né. Wéh, tulung, tulung, umah, wong. Macan pragat munyiné bet telung pleban uyang bet ngadapung. Beninga berita pura dalem yéné pun. Hah? Iya, di pura pasemengan. Nyén ngelapi duur méru to, adi makudus. Yé, puan pura modé, modé, pura puan. Pengayang Betara ilah. Siap ci ketek bareng. Ketek pasang kaé, antam kaé, beras kaé nyén. Antep teras ibonya nah, antem ke teras kaé. Kita dengasan itu kaé, kaé, kita ya berarti kaé itu antam kaé, teras kaé nyén. Ah, sudah, jelema. Eh, tadi bisa itu munyinya. Ih, usap. Masang ketek apa sing ngeramang? Ini, ini, ini. Coba nih, buat ke muka. Apa ngejang ci sing bani kéngkén riawatné ci sing bani. Nyak, nyak mamunyi sing mamunyi. Riwayat apa riawat? Asal ke muka storing. Nah. Cangnya cang maju. Do maju. Udah gitu. Geus neken gagal. Sabar, sabar. Sebenarnya ya kan sing gagal. Ing nak dat ulang. Cuma kuang suara ben bedi ya gane. Oh, ben bedi, ben liu not. Ben 70%. Lu gedé, Mbok. Masih, Mbok, sing milu milih tiang kono. Caluk baju, eh. Nih, bu adeng-adeng, ya. Hanya nyanyi. Nyoman. Mau banjir, Nyoman. Kéngkén adi bisa ci nyaluk baju celana cungih. Ini mah pengeng nih. Buka, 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 buka. Wes nyawe. Wes sakit. Nah, jadi kayak gini. Eh, terus ayo lu. Eh, limo, limo, telepang. Limo, limo, telep. Gitu sing. Limo, limo. Gitu sing cara. Kapal akan berangkat. Haleluya. Halo. Nyonyo ngenah. Aki, aki, gigi. Nih, aki, bejak kamu. Aki, gigi, nyam, nyam, bahasa. Sini mau bungut benyan lagi mejak bungut deh. Ini kok banyak orang nyinyi. Apa nyinyi? Gigi. Nyoba nyinyi. Nyinyi. Ngomong tadi mah, mah, nyonyo, nyonyo sakit nih. Tadi sakit. Mekerin men. Yo ada nak muani men lemah lengah. Eh, ini, nyong ini ngamuk. Ih, jangan pegang. Ih, pengen. Nyén sebenarnya lekadang jadi jek benyalatik. Sing nawang. Sing. Cang sing nawang. Gedeg pasang kaé, antem ke tas kaéné. Melok sajan bener apa gagal? Iya, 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 dua kan sing gagan. Coba cara cang dua. Iya, gagal. Apa orang mau ngaji kan? Nying lekadang ya. Ini makanya aku. Ini makanya. Nah, reuni itu bungut sing pragat. Nu mémén ci idup. Men bapan ci nu idup. Bu mati poloné. Poloné ini mati, ukurannya kan idup. Bu mati gas tahun 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu. Nah. Bapan ci. Oh, bu mati betanam cangkang ke jani sing mentik-mentik. Nyén tanam ci. Bapan cang. Bukan tanam, bapané mati. Mati. Bener sing mentik. Mémén ci idup. Idup. Mémén ci tanam. Nyaba mentik, jadi mentik, cang gitu. Siap. Makin ngomong ci betawang cangé. Cang nak matakon mentik. Mentik benar matanam. Bin gestang dino. Dan bin gestang dino. Apa ya orang? Ci masih lengeh, dong belum kéné takonin ci. Apa takonan ci? Mengini dia bengan matanam. Nyén bekasem orang ci. Apa orang ci? Dadi cang matakon ngajak ci. Iya lagi. Nu idup pané ngaé bungut ciné. Sing nawang, sing nawang. Sing nawang gelagah. Ani lah. Apa orang ci? Sing nawang. Sing nawang sedarah ci aja yo. Apa? Berheng motor. Hah? Berheng motor. Boten gak motor. Gak motor. Eh, motor. Mak nyai nyah nyah. Nyah nyah. Nyah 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 nyah. Siu ci ngomong 999 kang sing ngerti itu. Bato ci liu ci ngomong besik sing demen jadi antem ke das kayaknya. Kén, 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 diawak niki bungut kéné jelék kéné. Bungut matanem bementik. Mentik panggal pengijang tuh gitu tuh. Ini makan bungut sujenan. Bungut apa sujenan? Sujenan tangguh nama namanya? Gihul, gihul aja. Oh, gingsul. Gihul. Tapi calon gingsul. Calon pemimpin masa depan. Kén, kén. Nih, yén né maju pasti menang. Nah. Uli lekad unjuk gigi. Cang upah ngetu mitis jelék kéné sing ngap. Memang né ci bagus. Bagus mirip. Mau mati oleh banyak yang mau dimungutnya. Milu ci ngopak bebungut sing ngerti apa ci. Nak yang mau nak ingat dong. Ya nak dong nak nangga lagi kotoran. Ci ngujang salaman. Sing lagi masalam kéné. Eh, cicing kenapa nih? Cicing koné opak, cicing mau lengeh, ci. Né, babusan ngéngék lo nih. Ngéngék, betul gitu yang ngéngék. Busan itu cang kan tuan dulu di pakrer tuh. Di pakrer apa pasir? Pasir, ci bungut busan berangkat, ci bungut sahur. Parkir. Apa? Parkir. Parkir. R, E. Ngap, ngap, yén cang ngantem jemu dini masuk penjara. Ing. Ngantem tas yuk. Lo ngawang-ngawang ngantem jemu, jemu benyah bin ngantem jitu. Bungut lagi. Nak punya ya ina dong. Mungkin. Harus sabar. Harus sabar. Menghadapi apapun harus sabar. Si harus sabar nih. Nah, jelema stres tuh. No. Cangin orang kalah, jelema pecat. Iya, mau banyak. Gaé pidan di restoran mapecak. Kau. Nyén? Ci. Jani ba magaé biin. Dija magaé? Kanggoang di bank. Oh, luang ayo kan, masuk ni orang. Apa orang situ? Masuk ni orang, masuk ni. Semua di restoran jani magaé di bank, dadi cleaning service. Oh. Nyén dadi cleaning service? Mun ci? Di akunting. Sarjana ci? S3. Ci doktor. Hah? Mun S3 kan doktor, Pak Menteri Keuangan lah level itu doktor, doktor bidang ekonomi, doktor ekonom, S3 tuh. Nyau. Cang sing kéto. Mun S3 tuh? SD, SMP, suud. Ah, nyungha nyanyi. Apa usah? Nyungha. Apa tuh? Nyungha. Nyungha. Oh, nungha. Mesti men-translate. Berarti ci yén di bank magaé paling daget tuh dadi cleaning service, tapi di akunting mah. Bidang apa tuh? Nah, ngobrol. Berangkas. Bagian berangkas. Ah, cing lah orang dalam nih. Sing, sing orang pusah. Nah, ini orang dalam di tengah, oh, nih. Artinya. Ah, itu ci ngomong, ci mesti berangkat, bungut ci ngomong. Maksudnya kéné berarti ci ngelah paman ci misalnya ditu magaé. Sing, sing. Pakdé cang ditu. Tuh, Bob. Nah, nah. Nah, paman ya Pakdé, nah. Nah, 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 ci kan, Bo. Oh, berarti ci di bagian akunting, bagian berangkas. Di bank dija nih, Bank BPD Bali? Sing, sing. BEI. Ah, apa BEI? BEI. BRI. Yo, BEI. Di BCA. Sing, sing. Mani. Sing. Ujang penili. Mang Mani. Mani. Mandiri. Oh, di mana? Sing. Men di bank ijo. Bangunan. Iya, memang ada akunting ini. Ada. Akunting apa dong? Angkutan dan tinting-tinting. Koné ci ngurus berangkas. Tuh, Pak. Apa? Barang bekas. Cicing ci. Sing ada, sing cicing cang magaé. Bagian atas, Ben. Ada apa? Di tengah rame-rame tuh. Eh, nani umah cangé mat mulanya. Punya. Kikih muin. Amun kalawar blek ini. Ih, lawar apa? Ih, aduh, ih, jijik. Lawar apa? Lawar pek. Oh, yén sing inget-inget cang ci mangku sangsot cang bungut ci. Oh, sudah mengusaha wong mati. Mangku nih. Mangku. Meh. Ying, ying, aku. Mat anu, anu melingih rumahnya. Jadi gitu. Ini membaca, ngalap tiap, anak yang membaca. Kutang, kutang banjar nih. Oh, wah. Kutang, kutang banjar nih. Ring mangkin ngaturang sembah pangubakti sareng, nggih. Wah, madidya sia. Baru kedat bu ilang, bu kedat. Mah. Ini aja yang imah gua mau jabat anu mulung. Lamun mangku kayangan jani. Kayang ijo. Kayang jani sing ada nang lampu. Itu ketia ibu jani nih satuan. Iragané nak maan tugas, nah, di pasraman oleh Ida Sang Jarat Karu. Ya. Apa dané kéto? Sang Jarat Karu to sesepuh iraga di dini. Brahmanyu Jarat Karu. Apa? Iya, Brahmanyu Jarat Karu. Ini ke Batu Karu. Ini ke Brahmanyu Jarat Karu. Ida Sang Brahmana Jarat Karu. Senger pinaka panjak paling sayang. Nah, ini ibu ane maju, oh, nak, oh, nak, oh, ini. Nyanyi, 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 nyanyi. Mayadnya Agung. Mayadnya Agung. Mulitnya memukul. Ajin Idané maparab Ida Begawan Baradwaja, suba maligia pungel, mengangon kebo pepitu. Berapa nyawa tu? Pepitu ngangon kebo. Pepitu. Nah, makanya itu nyanyi aku tahu tuh. Ngetut uli kani temu kesuargan. Maan tugas ngetut kesuargan, suba maan suargan leluhur Ida Apesi. Acek temu. Kesuargan janiné. Au. Milu. Milu sih. Yén makeneh pang énggal ka di suargan, nawang, nawang bringkit, dangin bringkit dukat. Tawang. Ditu ceburang iba. Di suargan makeneh di Banjar Gador sing bakat-bakat yang jani. Mau bakat apa sih? Di dua. Mau UGD. Apa tuh? Tuh UGD. IGD né. IGD aja tuh. IGD-nya. Itu di rumah sakit ada IGD, Mas. IGD. Tuh IGD aja. Kan ngaran tuh IGD, IGD, ya, IMJ, IMAD. IGD itu instalasi gawat darurat. Oh, IGD tuh. Ungut ibu. Mana ka suargan Laksmana. Adi Laksmana. Bukan jalan repot. Saksana. Apa Laksmana? Kan benar gitu. Saksana. Ayo. Kemudian tuh. Tuh misi ikut puri biasa kan gitu. Ini ini. Cara nyusutang tai cicing di batis ya, ya. Ih, dong ngomong kan, aduh, jijik. Nah, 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 jalan, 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 jalan. Sengit semalu. Pang nyidang nanjak ka suargan karena kena hai aluh tuluh. Aluh tuluh. Mapan suarga nak ada di kudang. Yén dia tuluh, nepuk suargan. Yén dia tulus, dia nepuk pejalan suargan. Pang nyidang menék, makanya gigi satu, pasang gigi satu. Asuh gigi, asuh gigi ya. Asuh gigi ya. Asuh gigi ya. Sing ada sing ka suargan mau gamel gitu. Si pang lagi angin, angin. Si makan gaji buta, si. Terus gitu ngoyong ke jengah gini terus nabrak satu itu. Nggak. Suargan ngaku mobil Suki. Mobil Suki nih. Apa tuh? Mobil Suki. Pak Jero lah. Nah. Tadi Pak Jero, Pak Jero. Mobil Suki. Iya, bosen tawang cipu. Nah, nah, Pak Jero ngelah mobil. Yuk. Nah, alih-alih nah, liak ibu, ibu nengil kan ibu dituni. Kai kenyal sakit mulut kai ngomong, ibu ngujang gini. Apa buat kai? Si misi film nih. Nah, alih-alih sing bakat. Bang, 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 bang. Bang sakit rasanya ngalih. Eh, kai bok lah, nak kebar mah, leona mau. Konden, konden. Ini macam hakmek dan ini mak, mak. Bakat, ini lilin sesep nih. Asal sing bakat potong ben satak tuh nih. Mana no sama potong ben satak. Ini satak anak emang. Sing bakat. Ya, OTW. Hah? OTW. Hah? OTW. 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 OTW itu cenik kae itu artinya. CGT itu baru cenik. OTW artinya utawan. Coba, coba, coba. Ini deh, ulung kayak mah kebarnya. Mana coba? Usus, usus, usus. Usus. Oke, mau kebar, mau kebar. Di sini jalan-jalan sih. Macet kemana-mana. Anginnya macet. Nah, terus, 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 terus. Panggil usaha keyboard sih. Terus, terus. Cilen len sih. Terus, nah, terus, terus, cilen len sih. Ya, jangan deh, guys. Ini mah bangsa. Siap, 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 siap. Gamelan bangun ini, benar, hitung-hitung. Ya, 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 ya. Kuda cimanono. Samas. Kamuang satak kena. Ya, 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 ya. Saksana. Ya, di sini malu, saya ini malu. Jangan, jangan, jangan. Apa? Nyén raga, eh? Dedari. Dedari apa kéné? Encapsulasi. Betul nih. Bo bedéh di suargan. Suud kéné-kéné cerita dalu cerita. Aduh, yén ngejarian luung, Mas. Sekan-sekan luung. Iya. Yén alian cara di marga-marga. Tuyul, tuyul, tuyul. Né lampu merah. Lampu merah. Né trotoar. Mené. Né tai cicing. Masa cang ora ngengék guguk. Ngengék guguk tai cicing. Ancam hanya. Hah? Tapi luung. Engkén. Basang dong. Hah? Basang. Nih. Hah? Waduk Jatiluhur. Ih, jangan dekat-dekat jijik. Hah? Jangan dekat-dekat. Bengkok, bengkok. Hah? Cukup deh, Mas Bong. Masa apa lagi gitu sama kayak rayu lah, mulai jegég cang. Bener, buung mémé cang odalin dong. Ini malang sih balik dangin. Perwakilan gitu. Apa? Nyuri cemeju. Apa orang sih? Ngek, ngek, ngek. Ngek, ngek. Udah ngengek. Jangan nyanyi, mau cewek yuk nanti ngek nyanyi. Dia ngajak nak bajang kéné sing ada gege. Eh, kamu siapa? Ah, kalian aku anjir gitu. Maroges dulu. Iya. Ya gedé itu kan, itu banjir ya. Antum kan tas kayaknya. Kayak lah tuh. Rejo, rejo. Apa rejo, rejo? Rejo, rejo. Jero, jero. Tapi nggak sampai cara kamu jeneng bong. Ngéné boy bong, bong. Ibu. Kayak mangkul ya. Awak ibu keluar. Nyawa aku anyangan. Aku anyangan. Ini orang mangku pajanan. Anyangan, ngomong yang main mangku anyangan. Apa? Mangku anyangan. Hah? Cang apa jelék tadi lemo ya biyen jelék tuh. Mangku anyangan. Kamu jadi. Yuhu. Mangku kayangan. Nyok, nyok. Nyok, nyok. Nyok, nyok. Mangku nih. Oh, mangku. Nggih. Ragane napi beli? Hah? Ragane napi li? Yang beli siapa? Napi sing. Pokoknya yang puasa jadi. Ada puasa? Tetakonnya. Beli napi? Niki mangku. Begitu. Belinya apa, sayang? Ya nggak beli apa ya? Yang kita jak paling sakit yang bohong. Ayo nah, ayo kan kayak. Cuma yang kéné-kéné ada ngoncang sang nasi. Pengen nggak enak? Apa, sayang? Yang ulin. Heeh. Ulin banyak-banyak. Lo mau ngomong. Dia mau gajian nanya. Ah, ayo nak yang ada nih. Méh, ini nyeduh mie, pop mie kan bone. Dia nanya. Ben penjang. Nah, oh. Yang begini ngajak lama. Benar. Muané do payas sangu. Adi kéto, Li? Pang nyambung lamaé. Oh. Ini sing perlu mapayas. Begitu? Pelangkiran ini. Pang nyambung lama ajak pelangkiran. Dong awak do kasar-kasar ngomong. Ini. Ida Cokorda Nindya hadir. Eh, Cokorda tunangan cang tawang li. Coba cang perbawan itu patuhang jak Cok Nindya kurit-kuriatan. Suba makan. Kano Atma Rawa. Iya, ya, Jes. Uli pasaan ibu dan setruk tuh. Léak, Cai. Nu idup. Nu idup. Ba mati lah nih, guys, nih. Mati beda dari hidup, Yén. Bén makelo nu idup. Eh, ci sing apa? Oh. Eh, gini, gini. Eh, kasusnya sama nih, nah. Nggih. Kan sama-sama pecat. Iya, pecat. Awak ibu ngomong. Kita kan sama-sama dipecat. Jani raga bareng-bareng ada gaya gitu. Ini ngalih gaya-gaya ngajak ibu main. Ya Allah. Awak. raga. Kaget, anu. Eh, bangsat, siapa? Aku mau rawa. Hai, hai. Kan rai kan nungkak ada. Iya. Sama, ya, sebagai wanita harus punya penjelasan. Kok pecat engken nih? Oh, apa kamu ketawa aja lagi? Kan dia nanya. Patuh, patuh. Mai, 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 mai apa bungut bong? Mai sak, sak, sak bungut bong. Ih, udah ngomong gitu. Ih, pengen. Nah, ini jelaskan dulu sama Gek. Oh, no, kuat, murah, Marikana. Oh, dia dah nih. Kancut, bo, malu benahang. Uyun asal. Uyun. Mulih awak ibu mau ke pasaan mau. Cak udah berangkat lagi kayak ini. Nah, minyak kayak gitu mah. Apa ya? Iya nih. Nih. Oh. Jero ajus. Ajus, bukan cing orang ajus. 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 Ya. Mati dan limang dino tuh cang bodoh. Ini man daftar belanja tuh. Apa tuh? Stroke. Anu, dong, anu. Apa? Main itu. Ini ada juga. Apa pun ada petang situ. Nih, man stroke. Oh. Apa? Itu punya mamanya. Ini seduk. Konen seduk nih. Konen ada nasi sih seduk pasangnya. Minyak ke nasi. Nya, nyuk, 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 nyuk. Tuh, seduk. Iya, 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 mana? Mas, mas, seduk. Konen seduk. Minyak ada itu. Minyak. Oh, iya. Bungkus, bungkus. Hah? Bungkus, bungkus. Ini bungutnya nih. Bungkus. Oh, bungkus. Nah. Bungkus. Seduk, bungkus. Seduk. Bungkus, seduk, ah. Nah, bungutnya nak mulu kini, sama. Oh. Kaget, aduh, aduh, rawuh, kano maring. Iya, nak, mo. Tawar nih, atmo, atmo. Ini atmo, Ci. Yang kesuargan, yang dok kali dadari, ini nih, dedara. Cang ajus. Iya, ajus, Bang. Aro ibu sing nawang. Kae ngajak-ajak ibu migal bilang, Gung. Kok sakit? Ibu ngajak-ngajak kayo. Oh. Wah, di kini, Bu, jadi kan pidan, ngulung-ngulung kabel kae, pidan. Nyetir-nyetir kae, bilang. Kae, Bu, pidan nyupir-nyupirin itu. Kang Suratmo kaget lawa. Ki ngujang tuh. Ih, kamu sudah. Ah, leak. Iya, tumben kan empuk Sang Suratmo cara godel. Ini ngadan, Cing. Sengap. Kekek malu di buku catet memang. Muah kacang gede. Jang malu kacang. Mana cang isi? Sang Suratmo niki. Au, nggih. Au. Hanya anak muda, bukan mau. Dia maunya hanya mau. Maunya kalau mau, maunya aku. Apa lakar bungut sini? Kini nadane busan. Sengap. 2025 ten gagal. Nah, nah. Nah, dicatat nih. Gagal engken, Sang Suratmo gagal engken. Dadi wakil bupati bedik sajanan suara. Nah, amah pakai ini, amah. Kayak bu ikhlas. Nah, itu ya, oh. Ki konen benahne mati ngujang dini. Ini, ini, Pak Ratmo. Aduh. Satu lagi. Ini kayaknya Pak San. Kira-kira yang 2025 tanggal 2000 yang berikutnya masuk. Engkén Betara Indra. Lihat. Nén. Senger. Ya, ya. Oh, ngidang sing menin bungut né to, Po. Né Sang Suratma apa bingkil né? Ci jani cang. Apa cang dedari né? Hah? Dedari? Dedari apa dedalu? Cong, cong di basang. Eh, dedalu. Sekan kaplok. Cicing kita. Eh. Da plaibang gelungan kéné nang dini ada Maroyana pidan. Hah? Ada Maroyana. Ramayana. Nyong. Ramayana. Pelok saja. Gagal untuk kedua kalinya. Eh, ané gagal to sing sengap. Nyén. I Nyoman Ardika. Ci nyén. Sengap. Sengap né. Sing sengap gagal. Oh, yo selalu sukses yo. Ci nyén ngemerintah Sang Suratma. Cici wak melajah kemo pidan di Brino cici. Oh. Wah. Ges tahun 2022 ci maan stroke. Nah, ini. Adi ci. Nih. Nyi. Kemo nyi, main baru beci. Coba pilih, Pok. Itu bukan satu. Apa yang ci ini mencatat? Bang nyilih ya. Bang nyilih, Mang. Masih ci sing ngerti Betara jak munyiné. Nah, jani Sang Suratma benar ada itu mati né. Tapi Sang Suratma mati orang ci nyén nyatet ci. Sang Suratma nggih. Nggih. Tahun 2020 jam 9 malam pas Anggara Kasih Julungwangi ngeling gerong-gerong karena bapa mati. Tekan to. Adi tawang. Tawang ke. Begitu di Buda Manis Julungwangi, kadegan dadi mangku di Pura Pasimpenan, menolak dengan keras, akhirnya kecelakaan. Tekan to. Oh. Oh, iya, iya. Oh, dia ngenang ya. 2027. 2027 memutuskan untuk berhenti memitra. Sekan. Nah, tuh kan asalnya memutuskan ya berhenti kalau. Nah, tapi jani da ci ngomong memitra. Tadi Sang Suratma jani dunia perkapleran sedang tidak baik. Tapi ngenang ya. Kaku, kaku. Eh, tapi kan ini. Ayo, ada maju, botaen maju, gagal. Ajak kuda ci gitu tuh. Kayak catet yang dini. Nih, ujang aja anak di bawah umur main. Nih, nyadangnya, nyadangnya. Cok Pece umur 25 sugih. Magenep beli angkal jak keluargané. Wadah. Nyang, ya. Tapi juang ci catatan Sang Suratma, eh. Nah, ini coba nih catet nih, ini ada. Ini ngadaan ki. Mati. Cuman mau mitra, wow. Botaen mati masih. Botaen mati nih. Oh, ngaben. Bo uli ambin mungkin kremasi. Karena sing lunas maya. Nih, nih, nih. Terus ada itu kok ada Sang Suratma nih, ya. Mau. Ini. Nih, Sang Suratma sekan. Mau mirip. Eh, tidak, tidak, Bu. Aku perlu belakang. Tidak, tidak. Niki, niki hanya sabun pasti mabuk kayaknya. Lea, saya. Eh, Ratu Widyadari. Titiang napi wénten, napi. Apa gending cita? Nah, Arjo harus magending. Ayo. Arjo harus magending. Ini, ayo, ayo, ayo nih. Jarana cara kali. Menyah, nyah, nyah, nyah. Pada ini berada pada si baru. Ada berada. Oh, hanya mahani hati. Hanya, hanya mahani nahan berhayu. Ini hayu mahani. Kini mau. Sing. Ngerti. Aduh. Niki swargan nggih. Kan dikukuh. Nak ceritanya apa ngawang. Tadi manuk rawa tadi. Ayo, malah cek sing maji benci Betara nae. Weh, cang Suratmo nih, sing ngawagi antem cang kipeno nih. Kenapa sih? Bakso. Tiang né nak manutusan uling di pasraman Lingga Buana. Pasraman Lingga Buana. Yang mataken niki ampun niki wakno. Sing ada nang adep nangko dini. Sing maksudné matakon niki sampun di swarga, sing nang adep nangko. Nah, nah, oh, kok ningah. Niki sampun di swarga nggih. Sabali. Hah? Suba. Besik sing ada. Sampun di swarga. Sampun di suba. Oh, niki tiang nak ngalih kénten ajin Ida Betara. Ida Betara Begawan Baradwaja nak sampun kupacarin daweg niki malih dia punggel nganggon kebo pepitu. Kebo pitu ada kandas di bringkit. Waduh, gagal tuh. Adi gagal. Adi gagal, Rai. Ada kebo kan gagal ada nih. Sing malar kebo beda. Cicing. Yang sabar ya, Ngap. Nah, kénten niki Ida polih tugas nih. Nggih. Tiang mriki mecak ya. Ah, banyak, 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 banyak. Nek, nek, Masa selak. Nah, tiang ngecek mriki. Sampun nggih Ida mlelukun Betara ke langit. Molihang swarga loka. Nak bo gaé gedé saja. Nggih, pancen agung ya, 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 ring muli ring Pakraman. Sila Yukti gitu. Apa Sila Yukti? Margapati. Margapati. Apa dan tuh? Sayuwakti. Gitu. Sila Yukti. Brajapati. Tut Wuri Handayani. Bhinneka Tunggal Ika, satu kehutanan yang Maha Esa. Sayuwakti sampun ya man swargan leluhur niki. Oh, nika sangga surya nika. Kosong ten misi napi nika. Ada belih itu. Bintang kuku. San, ning kaja kangin bon pop mie beneh. Yén ning swarga bintangé makukuh. Tadi bintang makukus. Rumah cangé bahas makukus banyak. Ada bintang kukus. Nak nyone kaler tangi. Tuh, kéto nyendak ya bintang kukus uling di ané madan kaja kangin. Kenyap, kenyap di duur gunung. Kéngkén ja pamargin Maha Udaya Parwata pajalan gunungé kaja kangin ditu pesu ya I Bintang Kukus kabiah, kabiah, kebiat, kebiut kéngkén ja cara lawat apiné joh. Ngawe rena Sang Hyang Atma. Milu Pak Rena majalan ditu. Nah, ini Pak Rena tuh kayak men. Hah? Nah, kayak men. Oh, ngajak temen ya? Demen. Oh, demen pejalan Idané Sang Hyang Atmané makejang. Atma putus. Tuh. Atma sang maraga putus uling kurungan. Pamarginé kaler kali. Pokoknya ngajak kangin ke kantor camat gitu. Ngajak kangin lah, kalau di kemo lah, kalau ngajak kan di warga Rana lah. Sing kantor camat tuh. Apa? Di Belayu, nah di Puri Belayu. Ini dangin nih. Kaya kangin lén. Maklum naé nak paling gini. Ujan ya kayak apa? Karena ngalih apa jalan leluhur tiangé tuh. Duh, duh, cai. Tuh ada sinar putih. Apa ini kau? Tepuk. Apa ini kau? Lampu. Ah, ya, coba. Di gedé munyi. Nang samsat. Udah nyapu aja ngolak ke ungking, nyen. Menyapu. Oh, nika ané magantung di tiing petungé, aduh, aduh, nika sira. Aduh, peh. Oh. Waduh. Tadi ci aduh, aduh, Cang. Cék, ci sakit nih. Stroke nih. Oh, stroke nih. Nah, begitu milu nak daftaran lagu ini. Cang nyanyiin mamiu. Mang Mek. Aku ada atma magantung di tiing petungé itu, ketulung-tulung, ketulung-tulung. Ingat inggih tiang haduh hutang. Dong, ci milu ngomong, cang sing ngerti, nyen ci. Dong, milu ngomong. Ingat inggih mamati. Aduh, ada mana, mana, mana. Mamati. Déwa, Déwa. Wong jarat karu, Déwa. Ngalih gaé nah. Apa jangé panglah gaé? Buh, ning. Raja Niranatanan waneh mangaran Bhagawan Bharadwaja Natanan waneh. Ning, cening Sang Jarat Karu Déwa. Aduh, cara kendang kempul. Nawat titiang sampun sué. Buduh. Serius, serius. Oh, di mangaran sira Bhagawan Bharadwaja Naratana waneh. Nah, mangaran sira nya Bhagawan Bharadwaja. Bapa mangaran sira Bhagawan Bharadwaja. I Déwa lamakané sida ngetut pamargin bapané ka swargan. Nah, ané jani cening Ida ngetut pamargin bapa mai nyain swargan. Apa tetujon ceningé? Yang jani wénten matetanya yang mutaken. Sampun nggih, Betara teringgil, Betara lelaki titiang ngemulihang genah sané utama. Duh, Déwa. Magantung atman bapané dini di petiing petungé suba sinah sing maan swargan. Yén ratu nyén. Yén setia nyén. Apa mawinan I Déwa, yadnyan I Déwané suba gedé sajan. Nah, Alih dibacakan sastra genep pejalan yadnyan déwané. Jangkep sulinggih mapuja, upakara upacara gedé, kéwala sing temus pejalan bapané di swargan. Sampun utamaning utama daging upakara yadnyan nawang punika. Dados kan hayang amolih ang swarga. Oh, bapané déwa tan jangkep amargian kanang catur asrama. Nah, kéné cening. Apa ranang totoné? Nah, iya. Di tengah hidup cening jani catur asrama sing larani déwa. Déwa Sang Jaratkaru teleb déwa nelepang ikanang sastra aji, nglarang déwa ané madan Brahmacari asrama sing tumut pejalan déwané kelawaning grehasta. Ngerti kita? Oh, teleb titiang melajah atma, teleb titiang melajah padéwékan, enyap titiang ngamargiang ané mawasta grehasta. Grehasta asrama. Sing déwa ngelah sentana ané lakar meras pejalan bapané riwekas. Yén dipepegat kelawan dipeperas, yén sing cucu ngemang pejalan pemeras, sing bapa nepuk ané madan swarga. Ingat, Ci. Yén isep padé, cening sing lah perdi sentana. Nyén kang aturan pamargin bapa. Ditu adi bapa nadas ranang sing nyidang nemu swarga. Yén déwa dot leluhur déwané maan ané madan swarga. Genepang pejalan déwané di mercapada. Mai déwa ané madan kulawarga pang sida déwa ngelah ané madan sentana. Senta kinaraning santi bagia ana kinaraning ada ulian ada panak ditu mara déwa madan ngelah bagia. To ané lakar nebus pejalan pegapané ditu alih ané madan pemegat pemeras ditu mara nepuk bapa ané madan swarga. Jadi kéné, mulih I Déwa ka mercapada, warahakena lawan sira Sang Jaratkaru, lamakané sida atemu semara lawan satrinya, ngawetuang sentana utama, lamakané sida meras pajalan bapané, tatkala mapepegat. Nah, mangkin tiang mataken, manawi nak Ida Hyang Brahmana ngaran anu sampun bragan Brahmana, punapi mangkin? Nah, kéto kapasiapan I Déwa malali malu. Oh.